Toomas Sillakivi Tartu Ülikooli kliinikumist. Mis siis on meie kogemus? Kui palju meie oleme kasutanud ja kui palju sellest igapäevaelus võiks edaspidiselt kasu tõusta? Palun. Lugupeetud sessiooni juhataja, lugupeetud kolleegid, et mina oma ettekandega siis püüan natukene tutvustada seda, mida me Tartus oleme teinud selle maobiomärkerite kasutamisel ja ma pean kohe ütlema, et kuna me oleme kirurgid ja ma esitan siin kirurgide seisukohti, siis meie uuringud on nüüd natuke teistsugusel patsientide grupil, et meie eesmärk ei ole päris nüüd vähihaigete selekteerimine või siukse sügava troofe leidmine. Ma kohe nüüd selle loenguga siis püüan seletada, et miks meil on siis selline patsientide grupp valik ja mis me siis siiamaani leidnud oleme. Tänapäeval on olukord siis selline, et tänu uutele diagnostika meetodile, kaasaratud ka siis gastropaneel, millest siin täna väga palju juttu on olnud, on võimalik varajane maahaiguste diagnostika ja sellelt tulenevalt ka siis õigeaegne ja kaasaegne ravi, mis annab meile võimaluse tegelikult siis maoanatoomiat ja funksiooni säilitada või korrigeerida. Ja kui see konservatiivne ravi ei õnnestu, alles siis on vajalik kirurgiline ravi ja kirurgilise ravi vajadus vähemalt mao puhul on siis tugevalt vähenenud tänapäeval, nagu me kõik teame. Ja arengud näitavad, et ka siis, kui me seda kirurgilist ravi peame kasutama, siis on siin arengud ikkagi sellised, et me üritame seda magu võimalikult palju säästa. Kui vaatame nüüd peptilise haavandi kirurgia muutustesse, siis juba alates 19. sajandi lõpust tegelikult, kui nad tulid esimesed maolõikused, oli siis kõigepealt maoresektsioonid, kus siis 2/3 magu eemaldati pildrotist alates. Ja eelmise sajandi alguseks olid ka siin arengud jõudnud sinnamaane, et võeti kasutusele ka magu säilitavad lõikused, vagotoomia traksteidi poolt 1943. Ja see traksteid siis on öelnud, et magu on siis piisavalt selline hea organ, et mille peaks õhtusöögile kaasa võtma, et seda ei peaks eemaldama inimesel kui vähegi võimalik. Nüüd peptilise haavandi üldse tänapäevase maokirurgiast rääkides. Peamiselt me opereerime tänapäeval tänu uutele võimsate ravimite ainult tüsistusi sisuliselt. Ja perforatsiooni puhul pigem ravitaktika on sinna poole liikunud, et me kasutame siis haavandi üle õmblust, enamasti tänapäeval ka laparoskoopilist ehk väheinvasiivsatel meetoditel, millele peaks järgnema siis medikamentoosne ravi. Ka verejooksu puhul on tegelikult esikohal endoskoopiline ravi, mitte kirurgia. Vajaduse korral, kui tuleb nüüd see kirurgia, aga siis ikkagi prevaleerib selle veritseva kolde üle õmblus, millele peaks jällegi järgnema medikamentoosne ravi. Ja kui on ka stenoos tekkinud, siis kolmas tüsistuse variant, ka siis on üritatakse teha siis nii-öelda drenaažioperatsioon jällegi võimalikult väikese traumaga ja millele peaks jällegi järgnema medikamentoosne ravi. Medikamentoosne ravi edusammud on nüüd toodud ära siin järgneval slaidil, tegelikult see tõsised muutused tekkisid alates siis 72. aastast ja nagu ma ennem ütlesin, see on viinud selle plaanilise maokirurgia tänapäevaks praktiliselt nullini. Esimene pääsuk oli siin histamiin 2 blokkerid siis alates 72. aastast, millest tuli ka Nobeli preemia. Selle järgnes siis veelgi võimsam grupp ravimeid ehk prootonpumba inhibiitorid ja kui siia lisada veel Helicobacter pylori avastamine ja selle ravi, siis see kõik on viinudki maokirurgia sellise seisu, nagu see tänapäeval on. Ja peptilise haavandi ravi on nii palju paranenud, et selle kirurgia vajadus on vähenenud. Samuti on aidanud sellele kaasa need teised miniinvasiivsed meetodid, nagu tõesti fiiber, optilise endoskoopia kasutusele võtt, diagnostika ja ravi verejooksete puhul. Nüüd siin lisaks veel maovähi puhul ka tegelikult see on üks väheseid gruppe, kus on selline suur maokirurgia säilinud, aga ka siin tegelikult on suund ikkagi sellele, et võimalikult varaselt seda vähki avastada ja teatud juhtudel on võimalikult siin ka samuti vähem invasiivsed meetodid teatud mao säilitamisega. On aga üks suur grupp, mis erineb nüüd täielikult sellest muust, mis ma siiamaani rääkinud on, see on siis tänapäeval bariaatiline kirurgia ja see on see, millega ka meie oleme tegelenud, et kunad hetkel puudub efektiivne medikamentoosne ravi, siis tegelikult meil ei ole muud võimalust, kui need patsiente opereerida. Mis puudub medikamentoosne ravisse, siis kahjuks võib öelda ka seda, et ka lähiaastatel ei ole oodata läbimuret medikamentoosses ravis, kuna ka käigus olevad uuringud uute ravimitega ei ole eriti lootusandvad.
ja kõik see on viinud selleni, et kui haavandikirurgia on praktiselt kadunud, siis see on asendunud bariaatilise kirurgiaga ja maolõikuste arv on maailmas jällegi uuesti tõusu teel, aga need on nüüd hoopis teistsugused lõikused. Rasvumine on ülemaailmne epideemia, et see ei ole ainult lääne maailma probleem, nagu tihti arvatakse, et see puudutab ainult Ameerika Ühendriike ja Lääne-Euroopat. Tegelikult me näeme ka siit skeemilt, et väga kõrged probleemid, suured probleemid on ka näiteks lähis-idas, ka paljudes nendes riikides on suured bariaatrikeskused. Ja kõik see on siis, nagu ma ütlesin, toonud kaasa selle, et see lõikuste arv on drastiliselt maailmas tõusnud. Päris täpselt arv on väga raske öelda. Kõige suurem osa annab sellest loomulikult Ameerika Ühendriigid. Siin on üks slaid, mis näitab paari aasta tagust seisu, kus arvatakse, et Ameerika Ühendriikides võiks olla kuni 250 000 lõikust aastas, aga tegelikult keegi seda täpselt ei tea. Ameerika Ühendriikide probleem on see, et seal väga palju lõigatakse erakliinikutes ja seal head statistikat ei ole. Euroopa riikides on need numbrid erinevad, sõltuvalt riigist. Et Eesti jääb sinna tegelikult kuskile keskpaika, aga me võime igal juhul öelda, et igal aastal tehakse maailmas sadu tuhandeid bariaatrilisi lõikusi. Eesti numbrid on nüüd siin, et tänapäevane bariaatiline kirurg Eestis me võime lugeda seda alates aastast 2004. Et see on algul nüüd järk-järgult suurenenud, kuid viimastel aastatel on meil suurusjärgus 600 lõikust aastas Eestis igal aastal olnud neid patsiente. Ja 2014, nagu me näeme, oli siis 629 operatsiooni, et kui me vaatame numbreid kas 100 000 või miljoni kohta, siis me oleme Euroopas kuskil keskpaigas praegu oma lõikuste arvuga, et on neid riike, kus on meist oluliselt rohkem lõikusi, on ka neid, kus on vähem. Kui rääkida jällegi operatsiooni tüüpidest, siis ka see maovahenduskirurgia on küllaltki mitmepalgeline, mitmed eri meetodeid, siin on toodud ära nüüd neli kõige sagedasemat meetodit, millest on siis vasakul üleval maobanding ehk maopael, paremal üleval on siis gastric sleeve ehk eesti keeles maovertikaalne resektsioon, all vasakul on siis bypass lõikus ehk siis maost möödajuhtiv lõikus ja paremal all biliopankraatiline diversioon, aga reaalselt kaks kõige tähtsamat lõikust, millega ka meie Eestis oleme tegelenud, on esiteks siis maovertikaalne resektsioon, mis on mõnevõrra uuem lõikus. Selle lõikuse puhul eemaldatakse suurem osa maost pikki suunas, nii et maost jääb järgi selline pikki suunane toru praktiliselt ja see eemaldatud või eraldatud osa maost siis tõesti võetakse ka sealt kõhust välja. See lõikus on kindlasti tunduvalt keerulisem, siin ei ole küsimus ainult mao mahu vähendamises, vaid siin on toimuvad ka väga suured muutused soolehormoonidest, millest kõige tähtsam on kreliin, aga on väga palju ka teisi hormonaalseid muutusi, mis sellega kaasnevad. See ei ole selles mõttes ainult puhtalt magu vähendav lõikus. Mis on nagu oluline, võrreldes nüüd teiste lõikustega, et siin meil selle lõikuse korral operatsiooni järgselt säilib võimalus tava gastroskoobiga makku jõudmiseks. Tähendab, vajadusel me saame patsienti gastroskoobiga lõikuse järgselt uurida. Nüüd teine lõikus, mis on maailma kõige populaarsem lõikus tegelikult siia maani ja on ka Eestis kõige populaarsem, on siis maast möödajuhtiv operatsioon. Nagu me näeme riikide lõikes, need protsendid kõiguvad, aga summa summarum on ta endiselt maailmas kõige populaarsem lõikus, mida tehakse siis sadu tuhandeid aastas. Selle lõikuse puhul me eraldame maa söögitoru lähedalt üle osast lõikame läbi. Nüüd seda magu kõhuõnest ei eemaldata, küll aga toit juhitakse otse siis peensoolde siit küllaltki söögitoru lähedalt. Ja mis on tulemuseks? Tulemuseks on see, et meil tegelikult tekib siia, me võime nimetada see eesti keeles nii-öelda pimedaks maoks, ehk meil tekib selline maaosa, mis jääb kõhtu, kuhu me tava gastroskoobiga lõikuse järgselt enam juurde ei pääse. Ja meil puudub rutiinne gastroskoopilise uurimise võimalus. Et see lõikus on isemest väga populaarne, kuna ta on väga efektiivne, ta on pikaajaline kogemus, aga tõesti tema kõige suurem miinus on siis see, et meil tekib see pime magu. Nüüd pimedas jääk maos võivad tekida ka mitmesugused patoloogiad, küll õnneks nende arv ei ole väga suur, arvestas seda, kui palju neid lõikusi maailmas tehakse, neid ei ole väga palju, aga siiski seal on väga mitmeid artikleid, kus on kirjeldatud siis probleeme, mis seal võivad tekkida. Seal võib tekkida verejooks,
gastroskoobiga me juurde sel juhul ei saa. Võib tekkida haavandi perforatsioon selles maoosas ja on kirjeldatud ka mitmeid maovähi juhtusid. Nüüd, kuidas seda üldse saaks uurida seda magu sel juhul? Kõik need meetodid, mis sinna juurdepääsuks on, on siis kas väga invasiivsed, väga keerulised, nõuavad patsiendi narkoosi või uut lõikust. Siin on välja pakutud siis mitmesed variante, on siis näiteks see, et kui paigaldatakse sinna jääkmakku radioloogilisel abil gastrostoom, ehk siis tehakse auk makkul, siis läbi kõhuseina ja pannakse toru, mille kaudu saab gastroskoobiga makku siseneda. On variantid, kus operatsiooni teel siis tehakse sinna jällegi läbi kõhuseina makku auk, ja minnakse sinna gastroskoobiga operatsioonil makku. Või kolmas variant on siis kaksikballoon endoskoopia, kus siis tuleb kasutada ka sellist väga keerulist pikka skoopi mitme ballooniga ja see protseduur nõuab jällegi patsiendi viimist narkoosi ja uuringud, mis on avaldatud seal see, mitte kunagi 100%-liselt sinna makku ei jõuta, see edukus on kuskil 75-80%. Siit tekibki küsimus, et kas meil oleks teoreetselt alternatiive, kuidas uurida selliseid patsiente näiteks lõikuse järgselt. Nüüd gastropaneel on ennast tõestanud usaldusväärse ja hea meetodina tegelikult väga paljude nüüd erinevate mao limaskesta seisundite hindamiseks, seda nii erinevates populatsioonides, ja siin on seda ka artikkel, millel on täna juba korduvalt viidatud, kus maailma, ütleme, Euroopa juhtivad gastroenteroloogid on avaldanud sellise ülevaate sellest, mis selles valdkonnas on tehtud. Ja siit ka meie küsimused tekkisid, et kas me saaksime seda gastropaneeli kasutada ka nüüd bariaatilistel patsientidel. Ja mis need küsimused olid meil, et kas see töötaks ka ülekaalustel patsientel, kelle kehamassiindeks on kõrgem, kas oleks võimalik kuidagi hinnata ka seda nii-öelda pimedat magu, mis sinna jääb operatsiooni järgselt. Ja siis on veel üks küsimus, mis on bariaatilis lahendamata, nagu näitse on meetodeid palju, endiselt tegelikult puudub see konsensus selle osas, et missugust meetodid missugusel patsiendil valida. Et kas see võiks aidata operatsioonimeetodi valikul tulevikus? Kas see võiks ennustada operatsioonimeetodi efektiivsust juba tunduvalt varem, kui see kaalulangus tekib, et kui me oleme patsiendil mingisugus osa maost eemaldanud, et kas need muutused gastropaneeli markerites on sellised, mis võivad ennustada meile seda efektiivsust ühel või teisel juhul? Ja kas see võiks abistada ka postoperatiivsel asendusteraapia juhtimisel? Teatavasti tekivad ka bariaatilistel lõikustel samasugused probleemid nagu atroofia puhul, langenud maohappesus, väheneb teatud ravimite imendumine, tekivad A-vitaminoosid patsientidele, et kas need uuringud võiksid aidata juhtida seda postoperatiivset protsessi. See on samuti skeem, mida on juba täna korduvalt näidatud, aga ma lihtsalt lühidalt panin selle uuesti siia selleks, et tuletada meelde, mida me siis uurisime, et pepsinogeeni abil me peamiselt hindame mao korpuse limaskesta ja gastriin 17 abil me hindame mao antrumi limaskesta. See on nüüd väga lühidalt ja lihtsustatult. Meie uuringud me alustasime paar aastat tagasi ja me nimetasime selle esimese etappi endal ise nii-öelda pilootuuringuks, kus me võtsime siis sellised patsiendid, kes olid meil juba ära lõigatud ja me kutsusime nad vähemalt 12 kuud. Pärast lõikust tagasi valisime 20 maost möödajuhtiva operatsiooni läbinud patsienti ja 20 patsienti mao vertikaalse resektsiooni järgselt ning teostamisime neil klassikalise gastropaneel analüüsi siis vastavalt tootja instruktsioonidele. Selle uuringul loomulikult olid oma puudused, me ei kasutanud siin histoloogilist võrdusmaterjaali ja meil ei olnud ka preoperatiivset kontrollmaterjaali. Mis me leidsime? Selle uuringu tulemused on avaldatud ära ka 2013. aasta hepatogastroenteroloogia ajakirjas. Siin on nüüd lühidalt see tabel ja siin ülevad ja peamiselt tulemused on toodud välja siin siis pepsinogeen ühe osas ja gastriin 17 osas ja nüüd ma natukene täpsustaksin alustades mao vertikaalse resektsiooni grupist. Nagu ma juba eelnevalt näitasin, et selle siis operatsiooni käigus me eemaldame selle mao, suurem osa maost jääb järgi ainult selline toru ja mis sellega kaasub, tegelikult me eemaldame ka suurema osa mao korpusest ja fundusest ning mingi osa antrumist. Ja mis me saame tulemusteks, nagu me eelmises slaidis nägime,
peamised probleemid on see, et me saame väga madalad pepsinogeeni tulemused tegelikult mõlemas grupis, nii bypass grupis kui sleeve'i grupis, ja selles sleeve'i grupis 80% juhtudest me saame tulemuse, mis viitaks just kui väga tõsisele atroofiale. Maolimas kestas siis keskmiselt 2 aastat pärast lõikust. Tegelikult pigem peegeldab see tulemus, mis me saime, hoopis neid anatoomilisi muutusi maos, kuna me eemaldasime need rakud, mis produtseerivad pepsinogeeni. Nüüd Gastriin 17 tulemused nendel patsientidel on ootuspärased, basaalväärtused on kõrgemad ja mis me näeme, et Gastriin 17 vastus valgupreparaatidega stimuleerimisel on normaalne 100%-il patsientidest. See tähendab seda, et me praktiliselt ei ole eemaldanud enamast antrumist ja antrumi osa funktsioneerib nendel patsientidel normaalselt, tähendab esineb normaalne vastus valguga stimuleerimisele. Gastriin 17 basaalväärtused, mis on mõnevõrra kõrgemad, on samuti loogilised, nagu siin täna korduvalt on näidatud, juhul kui happesus maos langeb, meie korpuse rakud on eemaldatud, hapet ei ole maos, siis tõuseb lihtsalt kompensatoorselt ka G17 basaaltase. Nüüd teine uuring või teine uuritatav grupp, mis on siis maost mööda juhtiv operatsioon. Selle operatsiooni puhul me seda magu, mis on eraldatud, ei eemalda, kuid siin tekib selline muutus füsioloogiliselt, kus toit liigub siis söögitorust otse peensoolde ja sellesse suurde või peamisse makku toit üldse ei sattu. Ja tulemused on tegelikult jällegi täiesti loogiliselt seletatavad, mis me saime. Maofunktsioon on just kui peatud, me saime 40% patsientist väga madalad pepsinogeen tulemused, aga see põhjus on pigem, nagu me ise seletame, mitte niivõrd atroofias, mis seal tekiks nii kiiresti 2 aasta jooksul, vaid selles, et toitselt läbi ei lähe. Ja mis on ka väga iseloomulik nüüd, et Gastriin G17 väärtuse stimulatsiooni järgselt on ootuspärased, ehk see vastus praktiliselt puudub. Kui vaatame siin, et G17 tõesti 25% on ainult normaalne vastus, aga see on seletatav jällegi lihtsalt sellega, et toit lihtsalt sinna antrumi ossa ei jõua ja seda vastust ei tule. Mis me saime sellest pilootuurikust järeldused teha? Me saime järelda seda, et maolimaskesta morfoloogia hindamine opereeritud maoga patsientidel on ühekordse gastropaneeli uuringu põhjal komplitseeritud ja problemaatiline, kuna tulemused on mõjutatud, ehk siis kergesti seletatavad pigem mao operatsiooni järgsete anatoomiliste muutusteta kui maolimasketa atroofiliste muutustega. Pilootuuring tõstatasime siin mitmesugused küsimused. Esiteks, kui kiiresti need muutused mao biomärkates tekivad peale lõikust ja kas siis puutused on tõesti need anatoomilist funktsionaalsed, nagu me eeldasime, mitte atroofia, siis nad võiksid väga kiiresti tekkida. Ja samuti see, et me oma uuringus leidsime, et see pepsinogeen 1 langus on suurem kui pepsinogeen 2 langus, mis toetab samuti seda hypoteesi, et tegemist on kirurgia efektiga, pigem mitte maolimaskeste muutustega. Mis meil on varem teada kirjandusest, kuigi neid bariaatrise patsiente on väga palju uuritud maailmas, siis nende põhiparameetrid või normaalsed maofüsioloogiad on seal väga vähe uuritud, on teada, et varasemast, et see pepsinogeen 1 tase tõuseb esimestel postoperatiivsetel päevadel ja seejärel langeb. Ja siin see 2 võimalikku seletust, mis on kirjanduses välja pakutud, ongi just see, et on kas siis krooniline atroofiline gastriit, mida me ise peame vähe tõenäoliseks, või teine võimalus, et puudub toidu stimulatsioon ja nii-öelda kogu see süsteem läheb vaikivasse olekusse. Ja gastriin tasemed siis nendes uuringutes varasemates langesid järgult postoperatiivselt, mis ei viita tegelikult korpuse atroofiale samas. Nüüd sellest tulenevalt võtsustasime oma uuringuid jätkata ja ise nimetame seda nii-öelda prospektiivseks uuringuks, kus me samamoodi võtsime 2 gruppi patsiente, üks siis mao vertikaalse resektsiooniga ja teine grupp patsiente maost mööda juhtiva operatsiooniga. Ja siin me randomiseerisime need patsientid ära kehamassi indeksi vanuse soopõhjal ning uuring koosnes sellest, et preoperatiivselt
teostati kõigil patsientidel endoskoopia koos histoloogiliste preparaatide võtmisega ning seda gastropaneeluuringut siis teostati nii enne lõikust vahetult esimesel post-op päeval, kolmandal post-op päeval, 1 ja 3 kuud pärast operatsiooni ning 1 aasta pärast toimus, kõik peaks toimuma patsiendil uuesti siis gastroskoopia histoloogiatega ja gastropaneeluuring. Eesmärgid või küsimused, millele me üritaksime vastata, me ei ole loomulikult kindlad, me kõigile suudame vastata. Endiselt, et kas see gastropaneel kasutamine maolimaskeste hindamiseks ülekaalustel patsientil toimib. Siin on veel üks asi, mida me enne ei ole puudutanud. Kui me vaatame ravijuhendeid, siis preoperatiivselt ei nõuta kõigil patsientidel rutiinselt gastroskoopia läbi viimimist, kui patsientil kaebus ei ole. Samas me näeme, et me tekitame 100 000 patsientil, kelle me pärast makku ei saa. Et üks küsimus või väljund võiks olla see, et kas me võiksime neid testida patsiente ennem ja kui see gastropaneel korras ei ole, siis ikkagi teha endoskoopia ka nendele patsientile, kelle kaebus ei ole. Arvestades, et me seda tulevikus teha ei saa. See, et me üritame siis leida, et kas nendel tugevalt ülekaalustel patsientil see gastropaneel toimib samamoodi, kas see töötab see test. Teiseks, et missugused maolimaskeste muutused esinevad nendel patsientil siis enne lõikust. Ja missugused muutused ja kui kiiresti just need tekivad operatsiooni järgselt, nii ühe kui teise operatsiooni meetodi puhul, missugused muutused esinevad siis nendel patsientil seal maolimaskestas ka operatsiooni järgselt, ehk siis aasta hiljem, me siin küll saame uurida ainult ühte gruppi patsientest paraku, ehk siis sellest maovertikaalse resektsiooni gruppi. Ja et kas me siis saaksime üldse hinnata ikkagi kuidagi seda patsient gastropaneeli ka nende magude uurimiseks pärast bariaatrist lõikust. Mis me ennem veel teadsime, võime kirjandusest öelda seda, et ei ole leitud, et enne lõikust nüüd nendel patsientidel see histoloogiline leid väga palju erineks tavapopulatsioonist, et seal oleks rohkem mingisugused haigusi. Ja mis puutub ka nüüd nendesse gastropaneeli või mao biomarkeritesse enne lõikust, siis kahjuks see uuring ei ole meil lõpetatud. Me saame tuvastada teile ainult oma esialgseid tulemusi, kuid ka siin see on meie patsientide tulemus, et me näeme, et tegelikult enne lõikust mingit drastilisi muutusi biomarkerites ei ole. 2 aastat pärast lõikust tulid seal väga drastilised muutused, enne lõikust ei ole. Et see tegelikult kaudselt viitab jälle sellele, et pigem sel suurt atroofiat tekkinud ei ole. Ja mis need esialgsed tulemused nüüd näitavad, siin on kahjuks need patsiente veel suhteliselt vähe, meil on patsientid paljudel preparaadid kogutud, aga need on lõplikult uurimata. Mis siis juhtub maovertikaalse resektsiooniga patsientid, ehk siis liivpatsientid pepsinogeen 1-ga ja me näeme, et see pepsinogeen tõesti kukub väga kiiresti, kui preoperatiivsed tasemed on suhteliselt normaalsed, siis juba esimesel kolmandal post-op päeval on need numbrid kukkunud maha ja need jäävadki madalaks ka teisel kolmandal kuul, nii et see muutus tekib tegelikult päevadega, mis pigem jällegi viitab sellele, et tegemist on operatsiooni anatoomiliste muutustega, mitte maolimaskesta atroofiaga. Maost mööda juhtiva operatsiooni puhul nüüd me näeme, mis juhtub pepsinogeeniga. Et me näeme, et esimesel post-op päeval toimub teatud järsk tõus, mida on ka varem kirjandusest kirjutatud ja mida me oleme täheldanud ka paarkend aastat tagasi tehtud uuringutes teiste maolõikuste puhul. Tähendab, see on seletatav sellega, et manipulatsioonid, mis sellel maol tehakse, põhjustavad selle pepsinogeeni eritumise verre esimesel post-op päeval, aga juba kuskil kolmandal päeval hakkab kukkuma ja 1 kuni 3 kuu pärast on need numbrid juba uuesti madalad ja madalamad kui norm, nii et tegelikult me võime ka siin öelda, et need muutused on väga kiired, need tekivad ikkagi nädalate ja kuudega, mitte aastatega. Nüüd maovertikaalne resektsioon ja gastriin 17. Siin on need tulemused kui natuke kõikuvad, aga põhimõtteliselt me näeme, et siin on see stimuleeritud, nii nagu me nägime ka selles pilootuuringus, kus enamus patsienti reageerib normaalselt sellele stimulatsioonile ja siin ka mingit drastilisi muutusi ei ole. Toit sattub antrumisse, antrumi kahjustus on suhteliselt väike ja maovertikaalse resektsiooni patsientil on seetõttu need näitajad suhteliselt normis. Ja maast mööda juhtiva operatsiooni puhul, mis juhtub selle gastriin 17, aga me näeme ka, et kuigi siin on väikseid kõikumisi, siin on paar patsienti, kellel on ka preoperatiivselt väga madalad näitajad. Ja siin on nüüd üks küsimus, mis meid huvitaski, et kuidas see test nüüd töötab ikkagi nendel ülekaalulistel patsientel. Siin võib olla probleem selles, et nende maomaht võib olla nii palju suurem, et see standardne metoodika võib olla
see maa valgukogus ei pruugi olla piisav, et seda saada, aga põhimõtteliselt me näeme ka siin seda, et see muutus tekib väga kiiresti päevade jooksul, juba kolmandaks päevaks on numbrid madalad ja ühe kolme kuu pärast samuti, ehk ka siin see gastriin 17. langus tekib väga kiiresti nädalate päevade jooksul, mis jällegi viitab pigem sellele, et selle taga on anatoomilised muutused. Mis me saame uuringute kokkuvõtteks öelda, et gastropaneel on oluline meetod nii opereeritud kui opereerimata patsienti uurimisel. Nüüd need opereeritud patsientidel tekivad biomarkerite muutused on seotud eelkõige operatsiooniga tekitatud anatoomilistest funksionaalsetest muutustest. Ja postoperatiivselt määratud markerite kõikumised näitavad seda, et gastropaneeli on võimalik hinnata nende ja kasutada nende muutuste hindamisel ja loomulikult me peame oma uuringuid jätkuma, siin on kahjuks ainult esialgsed tulemused, et selgitada, kas me suudame vastata vähemalt osadele enda poolt püstitatud küsimustest. Tänan tähelepanu eest. Aitäh! Nii et lisaks tervele maale kuulsime me täna ka pimedast maast. Küsimused? Tavapäraselt enne bariaatrilist kirurgiat tehakse gastroskoopia hindamaks seda, kas on haavandit või ei ole. Kas sa tahaksid spekuleerida selle üle, et kui me kasutame enne bariaatrilist kirurgiat mitte invasiivseid uuringumeetodeid, määrates gastriini, pepsinogeeni näiteks, kas see võiks mõjutada ka kirurgilise operatsiooni valikut? Kas sellest oleks patsiendile kasu? Sest me teame, et bariaatrilise lõikuse järgi võivad tekkida ka teatud probleemid. Ja me praegu ka tegelikult, vähemalt Eestis on meil selline tava, et me tegelikult gastroskopeerime 100% nendest patsientest. Ja meil on ka sellised patsiente, kellel me gastroskoope järgselt oleme sunnitud lõikusega edasi lükkama või ära jätma mingi patoloogia leidmise puhul. Neid on mitte palju, aga need esinevad. Ja nagu ma ütlesin, maailmas ravijuhised seda tegelikult ei nõua. Nii et siin kindlasti oleks üks väljund vähemalt nendes riikides, kus gastroskoopia kättesaadavus on raskem või keerulisem seda teha, see on üks asi. Ja teine asi, jah, me teame, et näiteks refluksaiguse puhul üldjuhul ei soovitata maovertikaalset resektsiooni teha, kuna suure tõenäosusega need refluksi kaebused jäävad sellele patsientile alles. Et meie patsientide numbrid on nüüd kahjuks liiga väiksed, meil on paarkend patsienti, et me saame siit ainult mingid ideid võib-olla tulevasteks uuringuteks, aga üks mõte on see, et võib-olla tõesti, kui me suudame seda maa nii-öelda profiili paremini enne lõikust määrata ja siis pärast ennustada, et kas ühe või teise lõikuse puhul, kui suur tõenäosus on selleks, et patsient saab need refluksilaadsed, ne nimetatakse kirjanduses pigem refluksilaadsed kaebused, sellepärast, et nendel patsientil tegelikult võiks happe olla madal ja neil võiks olla hoopis probleemad said aldehüüdiga tegelikult. Kui palju kirjanduses selle kohta andmeid on, et kas seda on uuritud niisust maofunktsiooni enne bariaatrilist kirurgiat? Ja väljundid peale lõikust. Seda ongi suhteliselt vähe uuritud, kuigi need uuringud on väga palju, siis selliseid klassikalisi biomarkereid on suhteliselt vähe uuritud. Üks uuring, mis me nägime, oli rootslaste uuring, on bypassil tehtud sliivi puhul, praktiliselt neid numbrid üldse ei ole antud. Aga sliivi puhul peab arvestama ka seda, et see on suhteliselt uus lõikus, teda on kuskil 2000. Aastast alles iseseisva lõikusena tehtud ja tegelikult räägitakse tõesti ka bariaatriringkondadest seda, et seal on need nii-öelda refluksilaadsed sümptomid probleemiks ja seal isegi kardetakse seda, et paarikümne aasta pärast võib meid tabada nii-öelda söögitoru vähkide laine. Kas seda on võimalik ära hoida? Raske öelda, me vaatame. Nii, palun, kas on küsimusi? Ma väga tänan.